sungparnak pek ṭhan ding i a rak pum khomi nan dihlak cungah siseh, cun online in a rak i pum khomi nan dihlak cungah siseh, cun kaa dang hmun dang i ramdang i pum a rak kan hrawm khomi si hna seh, nan cungah Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law a vel in hrawm zungzal ko hna seh ti kha hmaiṭhi ah vun chim ta ka duh. Kan bulletin kha aa thlengmi te pakhat a um i Bible relnak, chonghlang relnak ah khan Pu Ram Hnin kha si kho lio lo caah Pi Thloi Dang nih a kan rel piak te lai. Cun a dang kha cu aa thlengmi um lo, amah ning te khan si ko lai. Atu cu kan pum hruaitu ding ah Bible ka rel lai. Bible ka rel dingmi Rom cakuat cang 12 dal 12 chung a si lai. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thingfual in um u law thlacam zungzal u. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kum thong hnih le kum 20 chung zong ah Bawipa kan ṭhatnak pakhat hmanh um lo nain kan nunnak a sung tukmi kan nunnak hi si kan pakhat taktak hmanh kan mah te i kan kilven khawh lo lio caan zong ah Bawipa kan nunnak cu na kilven in lam na hruai i atu kum thong hnih le kum 20 a donghnak December 27 nangmah thawhṭhannak ni sunglawi caan zongah nangmah thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha na kan pek caah hin Bawipa na sin ah kan i lawm tuk hringhran. Nihin na thawngṭha bia chimtu zong hi a hmurka le dang nangmah nih hmang law thawngṭha a chim tikah thei sawsawh lawng si lo i hi a thawngṭha hi a thei a ngaitu vialte lungthin ah nifatin kan nunnak ah a nunpi khomi kan si khawhnak ding caah Bawipa Thiang Thlarau i pem khawhnak, thei khawhnak, i cinken khawhnak kan pek ko tiah cu vial cu na Fapa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Hallelujah. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. Tuzing caan ah kan zapi te hrawm ding in online ah kan zohtu an si zongah miphun vialte hna timi in amah hlathiang thangṭhatnak hrawm ding in kan in sawm hna. Hallelujah. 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 Miphun vialte hna, Bawipa cu thangṭhat cio tuah u. Miphun vialte hna, fakpiin thangṭhat tuah u. A kan dawtnak sung bik cu a lian in a ngan ko. Zumhawktlak a sinak cu zungzal in a hmun. Miphun vialte hna, Bawipa cu thangṭhat cio tuah u. Miphun vialte hna, fakpiin thangṭhat tuah u. A kan dawtnak sung bik cu a lian in a ngan ko. Zumhawktlak a sinak cu zungzal in a hmun. Hallelujah. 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 hmanseh uar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan zong ka der caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton. Nui zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh van ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak ka chia in sunghnak ti let in ka pawngkam hnin dih hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thinlung thangṭhat ka pe hmanhseh Kei nih cun vawlei hnuchit in vailamtah ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa dang ke kan kal cun thil zeihmanh ka chung tlung seh hmai ka dor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak in chia le sunghnak in let in ka pawngkam ning ding hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa dang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Nangmah ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak in chiang le sunnak in let in ka pawngkam hnin dih hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Kannih kan sual sifah ingtu. Kannih kan sual sifah ingtu. Kan hawi Jesuh a si lai. Hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun. chia dah lo. Na umnak tampi um lo in van ah ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam maw? Na hmuhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huan a khan cangtu hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian Bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Na ngamnak kan hmu lai dah. A kut in an lak an pom lai. A kut in an lak an pom. A ngamnak kan hmuh lai ta. Ngamnak kan hmu lai ta. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu bantukin a voi 30 le voi hnihnak, voi 30 voi hnih kan i pumhnak, online in kan i pumhnak cun kum thong hnih le kum 20 zarh donghnak tiang Pathian nih lam a kan hruai i amah thangṭhat ṭhan kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik a min thangṭha um ko seh. God is good all the time. Bawipa cu ṭha a zungzal in lawmnak tampi kan ngei. Pakhatnak bik ah thawngthanhnak le lawmnak ngaihchiatpinak lei ah vun kal ta usih law pakhatnak ah tuzarh chungah Pi Ṭial Pawng kan chungtel simi Pi Ṭial Pawng i a ṭa Salai Bawi Mang nih kan liamtak mi he pehtlai in Christmas thla Christmas lai ni lai te tiang si caah khan khatalei in tuar a vun har ngai. Sihmanhsehlaw Christmas lai te ah khan ṭha tein tluang tein thlan a tla kho. Ngaihchiami chungkhar simi Pi Ṭial Pawng zong Bawipa nih umpi selaw damnak le cahnak he ṭhawng chin ko seh, in tuar khawhnak thazaang pe chin ko seh ti zong kha Khrihfabu kan thlacamnak si. Pathian nih damnak he lam an hruai nakhnga thla kan in campiak. ngaihchiatnak kan i hrawm ko ti zong kha ngaihchiatnak hrawmpinak vun chim ta ka duh. Cun lunglawmhnak lei ah vun kal usilaw nizan ah Khrihfabu nih kum khat a voi hnih Church meeting tuah ding ti si bantukin a voi hnihnak kha meeting tluang tein kan lim khawh kan tuah khawh caah meeting rak kai khomi Church member vialte nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Nanmah pumpak pakhat cio nan rak kai lo ahcun meeting cancel ding si caah khan caan har ngai si ding si caah tlamtling tein 60% kai ding ti simi 60% 63% nan rak kai khawh caah khan kan i lawm tuk. Khrihfabu zawnruahnak he kanmah le hmunhma cio ah thazaang chuah chin hna usih ti kha lawmnak bia he pehpar in vun chim ta ka duhmi si. Cun mah meeting a dih khawh cangka khan Khrihfabu nih tim ministry ngan ngai pakhat aa hmaithlakmi New Life Ministry Center Pathian sin pekchanhnak tuah ding timtuahnak si bantukin meeting a dih khawh in a va kal khomi nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei i EC upa vialte le cun a hlei in nubu lei upa vialte a kal khomi nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Minung ka rel i minung 42 kan si i a ummi tam ngai 35 hrawng kan kal kho. Lamhla sinatein nikhua zong nih kan pek ngai. Kan i lawm ti kha vun chim ta ka duh. Cu tlam a tlin khawhnak ding caah chuankhin lei in ṭuanvo kan lak piakmi superintendent hruainak in hika khuachung lei in Pu Khen Uk le Pi Iang Ṭial zong kha zingka te zingtho tein chuankhin ah nan va kal kho i tlamtling tein zaanghlei nan cawinak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe chin hna seh ti zong kha lawmnak bia vun ten ṭhan kan duhmi si. A zan zong ah khan mino nih gym ah zeidek an tuah. Ka cu live voi dang cu mino cawlcangh na hi live ah a rak um tawn nain nizan kha um lo i ah ziah ka pakhat te hmanh live a live sual lo i ah ziah ma hi ka ti nan i nuam ngai rua. Lawmnak tampi kan ngei kan mino hna idea phunphun Khrihfabu caah thazaang chuah chin ko u ti zong kha vun forhfialnak vun chim ta ka duh. Cun chinchiah ding chinchiah ding lei ah vun kal usih law pakhatnak ah CE ca si hmasa lai. January ni hnih 2021 zarhte ni khin cun kum nga in kum riat karlak kha kum nga simi cawn ding CE a lut thar dingmi vialte kha nan fale form application form lakpiak khawh si cang. Kan director Sia David sinah lak khawh si lai. Cun kum riat in kum nga karlak an cawn hnga dingmi package zong kha Sia David sinah lak khawh si lai. Mah kha pel lo tein lakpiak hram hna u law an inn ah online in Zoom in an kai tik zong ah khan kha package kha an i zoh lai i tuah ding um. Ke hmanthlak suai ding tete le khala thuh ding tete zong um men lai tiah ka ruah. Ka hmu ve rih lo nain ruahchannak ka ngei. Rak lakpiak hrimhrim hna u ti kha hika hin than ṭhan kan in duh hna i CE lei ṭuanvo ngeitu zong nih Viber group zong ah khan theiter ṭhannak an kan tuah te lai. Cun a pahnihnak chinchiah ding ah cun nizan Chakongsi meeting ah biachahnak kan tuahmi cu tukum cu COVID-19 nih a kan deh tuk caah hin bupi meeting kan tuah kho lai ma tuah kho lai lo timi kha ceihmainak kan ngei tikah bupi meeting kai ding hi ningmi hi minung 300 hrawng kan si caah kan biakinn hmunhma nih a pek ti lo caah khan Chakongsi meeting nih bupi meeting cu 2020 caah tuah loin um ko si tiah biachahnak tuah a si. Cucaah cun 2020 tukum hi Khrihfabu bupi meeting a um lai lo ti kha than kan in duh hna i cu chung zong ah cun nan kan ruahthiamnak lai Bawi Khrih min zong kan i nawl hna. Cu chung hin a rak chuakmi cu zeidah si tiah cun 2020 chung phaisa luhnak le hmannak vialte kha atu hi auditor pawl nih audit an tuah cuahmah lio si. Bupi meeting a um lai lo caah report pek kha a hau ve caah khan aa naih bikmi EC meeting ah kha kum khat chung phaisa hmuhnak le hmannak kha langhter a si lai EC meeting ah. EC meeting nih a fehter hnu ah khan cauk in tuah a si lai i report vialte kha cauk in tuah a si lai i nan inn kip ah phawt khawh kan in zuam hna lai. January thla chungah cun nan inn phakter khawh kan i zuam ko lai ti kha thawngthanh le sawm kan duh chihmi hna si. EC meeting kan tuah hnu ah budget phaisa cazin kha fehter si lai i cu hnu ah cun cauk in tuah si lai i report vialte kha kum dang bantukin cauk in nan inn ah kan phakter hna lai. Cu he pehtlai in report a pe hnga dingmi vialte department i lutlai department in siseh pastor si zong ah kakip lo report a pe hnga dingmi vialte kha thla ni 27 a hnu bik pek ding tiah rak thanh a si natein bupi meeting tuah lo ding ti si caah tlawmpal te caan kan sauh ṭhan i tukum chungah nan pek te lai. Thong hnih kum 20 chungah pek khawh kan i zuam hna lai ti kha than kan in duh hna i kum 20 le kum khat kha cu kan luanter lai lo. Kum 20 chung hrimhrim ah kan pek hna lai. Kan pek tikah khan Zophei Baptist Church at gmail.com ah kuat si te lai. Print duh hlah nan ṭialmi vialte kha a test file in Zophei Baptist Church at gmail.com ah kuat dih ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Thong hnih kum 20 chung hrimhrim ah kuat dih si lai ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cucu chiah ding he pehtlai in thong kan than khawhmi si law keimah tlawmpal a hlei in vun chim ta ka duhmi cu tu hi zarh thong hnih kum 20 cu zarh donghnak si cang. I zarh donghnak si tikah cheuhra cheukhat Sunday zong kha nihin hi kan hman ton ni si i online in siseh pumpak in siseh nan rak pek cuahmah mi kan hmuh caah khan nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Atu zong hi rak put cuahmah khawh si ko ti zong kha thawngṭha than kan in duh hna i ka rak luh lai tiang te ah khan phaisa mi sinah ka va lut ta i chim rih hlah an ka ti ko nain thong ting 12 hi kan lon cang lai ti hi ka rak luh lio ah khan cun kan lon cang lai tiin ka rak lut. Lawmnak tampi kan ngei, tampi kan lon nak hnga thlacam hna usih, rak pe chin ko ti zong kha vun chim ta ka duh. Cun thong hnih kum 20 a donghnak zarh a si bantukin tlawmpal keimah lawmnak bia vun pe ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti ahcun kan pastor te kan sa te nan cungah a si. Zeidah COVID-19 nih a kan den tikah pum kho loin kan um i pum kho loin kan um tikah online kan i pum hna. Cun ralkap le nurse le doctor pawl hi cu ama khan an ti hna sipi kumandu bantukin ruah an si. Cu ve bantukin kan Khrihfabu caah zaanghlei cawi i zawtnak zong ṭih loin ṭih ko bu in a herh caah thlacamnak in siseh Khrihfabu kan zuan hnawhmi kan pastor te nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Cu in ka vun chim duhmi cu ka vun fiang ngaimi cu zei a si tiah cun your pastor is a gift ti kha mino ca vun chim ta ka duh. I kan pastor te kan saza te hi hi nan nan zeitindah ruat hna usih, ruat hna u ti kan duhpi mi hna cu kan duhmi cu your pastor is a gift, kan pastor te hi Pathian nih laksawng kan pekmi an si ti kha tutan zong ah hin vun chim ka duh. October thla ah khan pastor appreciation kan tuah tawn nain tukum zong kha kan rak tuah kho lo. Sihmanhsehlaw kum dongh ni si caah khan lawmnak bia vun langhter loin kum kho lo, kan um kho lo. Khrihfabu min kan zapi Khrihfabu nih nan cungah kan i lawm tuk. COVID-19 chung hi tluk rian har lak ah kan hmuh khawh lomi zapi nih kan hmuh khawh loin an re theihnak tampi um. Bible study an tuah, thla an cam, zuan hnawh hnga ding an kan zuan hnawh. A zaw fakmi siseh, kakip lo ah a herhnak paoh ah zokar bantukin an kan zuan hnawhmi kan hmuh tikah nan cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna selaw. Khrihfabu nih kan in zohthla hna, Khrihfabu nih kan laksawng si tiah kan in ruah hna. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei i kum khat chungah kan rianṭuannak ah Khrihfabu hruainak ah rianṭuannak ah meeting chungah siseh, a leng ah siseh, nan duh lo ning in kan i elnak hna rianṭuan he rian rian he pehtlai in kan i elnak hna tete le cun nan ngaih kan i chiatnak hna tete um sual ai kun Bawi Khrih min in kan ngaithiam u ti zong kha kei hi zarh donghnak a si bantukin thong hnih kum 20 chungah hin ka rak dir caan hi a tlawm ti cang lai caah khan ka dir khawh ti lo sual ah thawngthannak hmaizarh lei cu ka dir ṭhan lai nain kum dang si cang i thong hnih kum 20 chungah hin kan i lawm tuk. Nan kan zohkhenhnak, nan kan bultawlnak cungah kan i lawm. Mino vialte le Khrihfabu vialte nih nanmah cu my pastor is a gift, your pastor is a gift timi te batlang te hi chinchiah cio ding ah tucaan ah hin lawmnak bia vun chim ta ka duhmi si. Nan cung lawmnak tampi ngei. Hallelujah. Hallelujah. 2020 a donghnak zarh ah chungtel vialte kan miphun hawi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. 2020 chungah Bawipa nih lam a kan hruai i ngaihchiatnak tampi kan tong, harnak kan tong, sihmanhsehlaw cu vialte chungin Bawipa nih a kan umpi. Chungtel vialte a kan umpi, rianṭuantu vialte zong a kan umpi i kan ngaihchia ko hmanhseh, harnak tong ko hmanh usih, Bawipa nih a kut a sam i lam a kan hruai kan zoh tikah kan i lawm taktak ti kha pastor aiawh in vun chim ka duh fawn i atu nai i kan secretary pa chim bantuk khan Khrihfabu aiawh zong in ka vun nolh ṭhan duh ve mi a si. I vuihnih dir cu a ṭha lai lo, vuikhat ah ka dir lawlaw ko lai tiah ka ruah na tein a caan a si caah ka hung dir ṭhan ve. Kum donghnak a si cang caah hmaizarh in cun 2021 chung kan luh cang lai caah kum 2020 kha New Year ah greeting kan tuah ko lai na tein atu hin tlawmpal te vun tuah chung ka duh ve. I zeidang cu ka tuah lam ṭhan ti lai lo, thawngthanhnak te pakhat te ka vun tuah ta duh, thawngṭha ka vun in thanh ta duh hna. Cucu zei a si tiah cun hmaizarh in cun rawl ulh thlacamnak kan ngei lai timi te kha thawngṭha kan thanh duh hna. Hmaizarh in kumthar ni cawn ning an ni kumthar ni khi bupi rawl ulh thlacamnak um lai ti kha thong kan than duhmi hna a si. Rawl ulh thlacam hi pumpak ca zongah damnak a si, Khrihfabu ca zongah damnak a si, miphun ca zongah damnak a si. Cucaah Pathian bia a fiang tukin kan theihmi cu thlacam hi ramdamnak, chanrelnak pahnihnak dal sarih cang 14nak kha kan rel zungzal mi si. An ram ka damter lai a timi khi mah hlan ti thlacamnak khi a hung si. Cucaah rampi vawleipi a dam khawh nang hnga ding caah kannih zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo i kan tuah khawhmi cu thlacamnak hi si i hihi a sunglawi tukmi, a ṭhawng tukmi, nangmah le keimah kan thazaang, kan hriamnam ṭha bik Bawipa nih ram miphun damnak ding caah tuah khawhmi a kan pekmi ṭhawnnak a si caah zaangfahnak tein kan dihlak in nun pek in rawl ulh thlacam rak i thawh hna usih tiah kan sawm hna. Hihi atu cu Khrihfabu cawlcanghnak vialte pe kan ngol cu, online in pe kan i pum cu, zeicahdah rawl ulh thlacam cu nan hrilh, amah nawl in hna nan ka ti sual lai. Kan hnu zarh EC meeting kan tuah kha zeitik si kha, atu zarh chung si ko lo maw? EC meeting ah nawlngeihnak ka lak cang. EC nih nawl an kan pek i EC hnatlaknak tein thawngthanhnak ka tuahmi si. Cucaah ralṭha tein rawlulh thlacam rak i thawh hram u tiah kan sawm hna. John ning ani suimilam 10 ah kan thawk lai. Cucaah zingka ah breakfast ei ta ko u. Zingka breakfast ei ta u law nan ihphah tom he nan ha ṭawlnak le nan ha si he rak i thawh u law cawn ning an ni suimilam 10 in kan thawk lai i zarhpi zing ah inn ah kan ṭin ṭhan te lai ti kha thawng kan thanh duhmi hna si. Aho paoh rak i thawh khawh a si ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah kan secretary pa nih a kan thanh bantuk khan nizan ah khan New Life Ministry caah hmunhma inn Khrihfabu nih nan cawkmi kha inn pahnih a um i tlangbo te a si. Hmailei cu thlacamnak tlang ti khan nan thinlung ah chia u law nizan zong thlacamnak ah kan chim cang. Nihin thawk in hika hmun ah hin nikhat, nihnih, nithum, nikua, nihra, ni 30, ni 40 tiang rawl ulh thlacam a duhmi vialte caah open a si cang, cam khawh a si cang, thawk khawh a si cang tiah thawngthannak kan tuah i mahka hmun khi zuri kan zohkhenhmi hna umnak lawngah ruah loin Khrihfabu pi nih miphun pi nih Bawipa hmaikawlnak nun peknak i hrimh ṭhannak thlarau thazaang laknak caah Bawipa nih a kan pekmi hmunhma a si timi ruah in thlacamnak tlang hrimhrim ah khan kan thinlung ah chia u sih. Kan cawk lio ah bank officer nih mah hi zeidah nan tuahnak lai? Khrihfabu nih biakinn pe ma zaza hmunhma pe nan ngei ko hi hi kau hi hi kau hmunhma le hi tiapi biakinn le gym pi nan ngei ko i zeidah nan tuahnak lai? Hika hmun hi tiah biatak tein a kan hal len i kan timi cu Khrihfabu ministry caah zei ministry ti ministry ahcun a kau tuk cang i retreat caah tiin one word tein conclusion kan tuah. Retreat timi cu i hrimh ṭhannak khi si. Pumpak in i hrimh ṭhan, committee in i hrimh ṭhan, cun zakue zong in i hrimh ṭhan, a khua zong in herh i hrimh ṭhan, a bu zong in i hrimh ṭhan, i hrimh ṭhan ni kha tampi a huap caah thlarau lei in taksa lei zong in a phunphun i hrimh ṭhannak caah Bawipa nih a kan pekmi a si tiah ruah u si law kan thinlung hrimhrim ah thlacamnak tlang ti bakin i ṭem chih u si law aho paoh thlacamnak caah Baibal relnak caah pumpak te Bawipa he biakchawnnak ding caah thazaang laknak caah hmang hna u si tiah kan sawm hna. Kan thanh le cangka in na zan khan rawl thlacamtu pahnih an chuak manh cang. Atu hi ni zan khan an va riak cang. Minung pahnih nih ni sarih chung rawl thlacamnak caan an lak i minung pahnih nih nun an va pek manh cang. Cucaah zeitik caan paoh ah thlacamnak caah hman khawh a si. Bawipa nih hmunhma ṭha tuk a kan pekmi a si. Hika zong si lo, duhnak paohpaoh ah maka zeitik caan paoh ah i thawh khawh a si ti kha thawngṭha than kan duh fawn hna. Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Hmaizarh cawn ning an ni ah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah nun aa pemi vialte kan i tong hna lai tiah dong ka bia ka dongter. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Lungtho thanuam tein dirhmun kan ser hna lai. Khrihfa thawng u i ti hlah, ṭahnak kan din bang lai maw? Tanawl ah kan pek lio ah kan hruh sawhsawh ko lai maw? Kan law tuan hram thawk cang hen. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run Kan sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl cungah um ko seh. Amen. Dir hna u si law kan hi vialte kan sak hna lai. Bal lai lo a sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Bible ca ka rel ta lai. Minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Si hrimhrim hlah, asinain nan ka hlen. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun ningpi in nan dihlak cungah chiatsernak kha a um. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlehhnawh hna le hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuchun thonghnih le kum 20 a donghnak zarh Bawipa na sermi ni sunglawi ah Khrihfabu na ke hram a rat in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, thonghnih le kum 20 chung vialte ah Bawipa nangmah nih na kan umpi i tlangrai ruangah i pumh khawh loin zar tampi um hmanh usilaw Bawipa chungtel vialte nih an cheuhra cheukhat le thawhlawm hi nangmah ta a si ti an pemh caah Bawipa kan Pathian anmah pumpak na tlang thiang ah rat khawh loin um hna hmanh sehlaw Bawipa thawhlawm in cheuhra cheukhat in biakinn ah an rak chuahpimi kan zoh tikah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa thong le kum 20 ah tinhmi zong Bawipa lawmh khawh tiang thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Minung lei khel in kan i pum lo caah kan thawhlawm Bawipa cheuhra cheukhat le thawhmi vialte hi a zor ṭheo lai tiah minung sinak in kan thin a phang. Sihmanhsehlaw chungtel vialte thinlung ah rian na ṭuan caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun a dongh zarh cheuhra cheukhat Sunday tiah Bawipa kan khiahmi zong thluachuah na pek i Bawipa kan Pathian chungtel vialte nih cheuhra cheukhat hi nangmah ta a si ti a pemhtu vialte hna nih Bawipa na ke hram ah an rak chia. Khrihfabu nih tuchun ah hin kan cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, biakinn caah siseh, Bawipa inn saknak caah siseh, a phunphun in na ke hram ah kan rak chuahpi. Maw kan Pathian Bawipa, thluachuahnak. kan pek piak hram ko. A petu vialte nunnak ah Bawipa kan Pathian nangmah chaw a si hi, Bawipa kan Pathian nangmah thawngin a si hi, nangmah pekmi a si hi, kan pemh chinchin khawh nakhnga ding caah peknak in thluachuahnak kutka a hun zia thiam in Bawipa kan Pathian a lawmh zia thiam in cuticun peknak nun kan ngeih chinchin khawh nakhnga ding Thiang Thlarau in petu vialte thinlung ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian kan pekmi chaw hi Khrihfabu ṭhanghnak caah thlarau tlau tampi tlaihnak le na rian ṭuannak ah Bawipa hmual a ngeih khawh nakhnga zong thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Kan in pekmi chaw siseh, a petu vialte nunnak na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak caah kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ti le zaangba in nunnak rian kan ṭuan ko nain kan ei khim ti rawl hman kan hmuh lo. Lungsivang thinphang in khuasak tintuk kan ruah nain hnangam ni a um kho lo. Zeiruang ko ah hen a si? U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thaw chuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pek mi laksawng phun kip chung in a sin lung lawm biachim kan bau ko rua. Kan ngei cia mi thil le kan ngei ṭhan lai mi thil zong Bawipa kut chung chuak lawng te an si. Kan mit in hmuh khawhmi le kan hmuh khawh lo thil zong Bawipa kut chuak an si dih. Amah sin kir ding a si. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thaw chuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pek mi laksawng phun kip chung in a sin lung lawm biachim kan bau ko rua. Kan biakmi Pathian hi bawmhal ah kan rel sual maw? Elijah zong langak hngang in a cawm ko. Siseh nu hei nu bang lunglawm tein pe hnik hmanh na rawl cu a kar lai i mangṭam in na luat ko lai. U le nau ṭha tein ruat te hmanh u. Bawipa thaw chuah hi rel zia kan. Leicung phun kip chung i a sin lung lawm biachim kan bau ko rua. Zumtu kan si ṭung i zumngamnak hmaan ngei ṭung lo zei khi hen zumtu kan si man cu vate hman a lak in a thiter lo tu Bawipa sin ah na nunnak ap hman amah nih khua a khang lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thaw chuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pek mi laksawng phun kip chung in a sin lung lawm biachim kan bau ko rua. A sin lung lawm biachim kan bau ko rua. Bible thiang kan rel hna lai. Number ka kaumi ka. Mah ka hin lamkaltu asinain keimah nih number ka ko sua. Okay. Bible ca kan rel hna lai. A tlangpi Ikonium khua ah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Ikonium khua zongah khan a si. Paul le Barnabas cu Judah mi pumhnak inn ah khan an va kal i bia kha a chimh hna. Judah mi le Jentail mi hna tampi kha zumtu ah an i cang. Sihmanhsehlaw an zum duh lomi Judah mi hna nih khan Jentail mi kha an forh hna i unau pawl kha an huatter hna. Khi tikah lamkaltu hna kha saupi an cam. Bawipa kong kha ralṭha ngaingai in an chim i an velngeihnak kong an chimmi kha a hmaan ti hmuhsaknak caah khuaruahharnak tuah khawhnak kha a pek hna. Khuachung mi hna cu an cheu a cheu nih Judah mi kha an ṭanh hna i a cheu nih lamkaltu kha an ṭanh hna. Cu Jentail mi hna le Judah mi hna nih khan an hruaitu hna le lamkaltu hna kha nihsawh le cheh awk an timh. Cu kong cu lamkaltu hna nih an theih tikah Likonia ram i a ummi Lastra le Derbe khua le cu khua hna pawngkam ram ah khan an zam. Cun thawngṭha kha an chim. Isakar khua ah cun Kebemi pa pakhat a rak um. Amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho lo. Khika ah cun a ṭhu ve i Paul bia kha a ngaih ve. Paul nih cun hi pa nih hin ka chimmi hi a zumh i dam khawhnak a si lai ti kha a hmuh caah amah cu dengṭheo in a vun zoh i aw thangpi in na ke in ding tein dir tuah tiah a ti. Mipa cu a hung i thawk i a chuk kho. Paul nih a tuahmi kha mibupi nih cun an hmuh tikah Likonian holh in an au i minung bantuk ah Pathian cu a hung i cang i an sinah a rung ṭum tiah an ti. Barnabas kha Zeus pathian nih Paul kha a holh lengmangtu a si. Khualeng lei ah biakinn a ummi Zeus pathian tlangbawi nih khan cawtum hna le pangpar ṭhirual hna kha kutka ah khan a rak put hna. Amah le mi zapi hna nih lamkaltu hna kha raithawinak pekchan a timh hna. Barnabas le Paul nih tuah an zalhmi kha an theih tikah an puan kha i mibu chungah cun an zuan cuatmat i zeicahtiah mah hihi nan tuah? Kannih zong minung sawhsawh te kan si ve ko. Nanmah bantuk minung kan si ve ko. Hika i ka ratnak cu nannih kha hi santlailo thil hna hi hlawt i van le vawlei le rili le a chung i a ummi thil vialte a sertu Pathian lei i mer awkah thawngṭha rak chim kha a si. Hlan amah duhning cio in zul kha a awnh hna. Sihmanhsehlaw anmah a um thil kha van in ruah a pek hna i a caan hmaan te ah thlichi kha a pek hna. Rawl kha an pek hna i lunglawmhnak in an khahter hna, tiah a ti. Lamkaltu hna nih hitihin bia an chim. Mi bupi cu har le fe in an sin i raithawinak pechan kha a khamh khawh hna. Pisidia ram khua le Korminum khua in Judah mi tlawmpal kha an ra i mi zapi cu anmah lei ah a ṭanter khawh hna. Paul kha lung in cheh i thi cang tiah an ruah caah khua leng ah khan an hnuh. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih khan an hun pumhnawh tikah a tho i khua chungah khan a lut ṭhan. A thaizing ah Barnabas khua ah an kal ṭhan. Paul le Barnabas nih Derbe khua ah cun thawngṭha kha an chim i zultu tampi an hmuh hna. Cun Lystra khua an kir i cuka ah cun Ikonium le Pisidia ram ah zumtu hna kha an zumhnak ah khan fek tein a hmun ko u tiah a forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi kan tawn a hau tiah an cawnpiak hna. Khrihfabu kip ah khan Khrihfa upa a chiah hna i thlacamnak le rawlulhnak he an i bochanmi Bawipa kut chungah khan a chiah hna. Pisidia ram kha a ṭawn dih in Bithinia ram kha an phan. Perg khua cu Attalia ah khan a vun kal. Cuka cun an i thawk khua ah an kir ṭhan. Antiok khua cu atu ah aa limmi rianṭuan awk caah Pathian velngeihnak chung i a rak senh kha hmun kha a si. Athene khua ah an phak tikah Khrihfabu kha aa pum hna i Pathian nih anmah thawngin a tuahmi vialte kha a chim hna. Telmi hna nih Cuka ah cun zumtu hna sinah khan caan saupi an um. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa, nangmah dawtnak velngeihnak kan dihlak sinah na hmunhter i kum thong hnih, kum 20, kum thawknak in kum dongh tiang kan cungah na mit na futter. Harsatnak tampi karlak ah kan za na kan awh i nihin atu bantuk kum thong hnih kum 20 zarh donghnak December December thla 27 ni tiang zong hi lam na kan hruai i tuzan lei caan zong han Bawipa kan Pathian hmunkhat te ah nangmah in thangṭhat kho hlah hmanh usilaw online in siseh hika hmun ah minung zeimawzah rat in nangmah thangṭhat ṭhan kho ding in caan sunglawi caan rem kan hmuh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian nang cu kan caah hin na ṭha i na vel hi a liam in a liam ti hi nihin chun ah hin kan hngalh tikah a thar in na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan phutnak, kan tawknak, kan santlaihnak le kan ṭhatnak in chim ahcun chimrel awk pakhat hmanh a tlak lomi kan si i nangmah dawtnak le na vel tangte ah hin lam na kan hruai cio i cuticun Bawipa kan Pathian nihin ni atu bantuk dirhmun kan phanh hi nangmah thawng lawnglawng in a si ti fiang tein kan zumh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian a luan ciami caan chungah kum dang zongah kan ton bal lomi COVID-19 pulrai ruangah hin thinphang thlalau in kan um. A caan ahcun mitthli tlaknak kan tong, a caan ahcun aihramnak le vuivainak sizung phaknak tiang kan phan. Bawipa kan Pathian, sihmanhsehlaw cu chung zongah cun nangmah nih na kan umpi. Bawipa na kan tlukrilhter lo, kan ban tein na kan awh i kum dongh tiang chuak lakin na kan kalpi caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, cheukhat kan u kan nau, kan miphun hawi simi hna zong Bawipa minung tampi nunnak a liam a kan kaltakmi an um. Bawipa kan Khrihfabu chung zong in kan dawtmi hna minung pali zong nih an kan tantak tikah Bawipa kan Pathian minung kan si caah tantakmi chungkhar hna le Khrihfabu kan miphun kan dihlak in kan ngaihchia. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian vawlei a si caah kan ton dingmi thil an si kha na kan hngalhter i thazaang na kan pek i na kan dawmh i nangmah volhpamh lo tein le tluril lo tein Bawipa nangmah remruah a si kan bawm ko tiin nangmah sinah bawmh hal in thlacam kho ding le na sinah lawmhnak bia chim kho ding in chungkhar siseh kan dihlak i lam na kan hruai ca zongah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian hi kum dongh ah hin ṭha chin kan rel thluahmah tikah chim cawk loin Bawipa a tam hringhran ko. Maw Bawipa kan Pathian, pumpak pakhat cio kan pum cawmnak ding kan kawl kan hawlnak ah siseh, sianginn a kaimi hna nih sianginn an kainak ah siseh, khualtlawng lamli vialte zong nih Bawipa khualtlawn lamlitnak ah kan um kan kalnak ah siseh, cun Bawipa kan Pathian kan inn kan lo cio ah lengpet kho loin Bawipa tar le bokrop hna, nauno ngei hna, naupawi lio hna, dam lomi Bawipa kan Pathian na kan umpi i kan umnak cio ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuah na kan pek, daihnak na kan pek, lam na kan hruai, hlawhtlinnak na kan pek i kum na kan chuahpi ca zongah kan i lawm tuk hringhran Bawipa. Nihin chun ah hin kannih lakah a dam lomi tete an um hna. Bawipa, kan fapa Mang Khua Lian zong sizung ah saupi um cang. Nangmah bawmhnak thawngin dam deuh ngai le ṭha deuh ngai in thawng kan theih caah kan i lawm tuk. Damnak tlamtling na zaangfah lai tiah kan ruahchan caah kan hna a ngam. Taksa thinlung thlarau damnak he sizung in a lawi ding kan ruahchan ko. Nangmah kut ah a tangmi nunnak kan in pek. Pawngpawng zong Bawipa kan Pathian nangmah kut ah kan in pek. Na thil ti khawh len ngannak na fanu cungah na langhter lai. Na sunparnak na kan hmuhter lai ti kan ruahchan caah kan hna ngam i nangmah kut ah a nunnak kan in chanh ko. Reverend Lian Ceu zong nihin tiang a nun na domh tlaih i khuaruahhar tuk in a cungah thil lianngan na tuahmi kan hmuh caah kan i lawm. Nangmah kut ah a nunnak a thar in kan in pek ṭhan. Nominu bu zong Bawipa kan Pathian nangmah nih na domh tlaih. Bawipa nihin ni ah hin relrem deuh le dam deuh in inn te ah a fanu fapa le hna chungkhat nih an congh i damlei na fuhpi ca zongah kan i lawm i Bawipa kumhlun nih hin an zawtfah damlonak vialte hi liampi sehla kumthar ahcun damnak lawmhnak ṭhawnnak he na luhpi hna i maw Bawipa taksa thinlung thlarau damnak ah nangmah nih na hruai chuak hna dingah hi a zaw a fakmi a dam lomi kan u kan nau kan ni kan far hna caah hin thla kan cam ṭhan. Bawipa na fapa hniang cung zong khuaruahhar tuk khondennak chungin nangmah nih na luatter i nihin ah dam ngai in kan hmuh tikah khuaruahhar Pathian na cungah kan i lawm. A tang rihmi nunnak cu Bawipa nih a ka pehsohmi nunnak a si tin nangmah caah hmang khotu si i amah khapte le amah thil ti khawhnak na pek ning tein na sunparnak langhtertu fapa si khawhnak ding zongah hika hmun in thla kan campiak. Bawipa a dangdang kan hngalh lomi zawfak a dam lomi COVID-19 damlonak in siseh a dangdang zawtnak in siseh an caah thla kan cam. Nangmah ṭhawnnak in umpi hna law damnak tlamtling zaangfah cio hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian nihin US ram ah siseh Kawlram ah siseh thimnak ruangah buaibainak na hnawhnak tazacuainak a phunphun a um. Maw Bawipa kan Pathian a donghnak bia ngeitu nangmah biachahnak le nangmah nih a ṭhabik in khua na khannak chungah hin Bawipa kan Pathian teitu zong nih teizia an thiam i sungtu zong nih sunghzia an thiam i mipi zong nih cu chungah cun ṭhutdir zia kan thiam i hi US ram chung zongah hin daihnak, remnak, dinnak, ṭhatnak a len i cuticun Bawipa vawleicung pumpi huap in hi US ram kan cozahpi hi thlua na chuah i vawlei daihnak le hi US ram daihnak ṭhanchonak dingah zei bantuk cozah an kai zongah nangmah nih thlua na chuah dingah thla kan cam. Kan Kawlram zongah Bawipa kan Pathian nangmah nih NLD cozah zong thluachuah pe ṭhan hna law a ra dingmi kum nga chungah hin khuaruahhar tuk in kan ram ah thlennak nganpi na kan serpiak i Bawipa kan Pathian a hmaanmi democracy federal rampi ah na kan hruai chuak i kan ram ah daihnak remnak um i meithal kahnak thawng a daih i miphun vialte rualrem tein dawhria tein. ṭhanchonak cungah na kan luhpi ding zongah na sinah hika hmun in thla kan cam. Missionary hmaisuang in a kalmi Bawipa kan Pathian CBC USA nih a thlahmi ICBM missionary vialte ca siseh, ZPBA mission rianṭuannak pumpemi hna, Bawipa kan Pathian MCMC mission rianṭuannak ca pumpemi hna, hmundang ka dang ah kan miphun a simi nangmah zumtu hna nih Bawipa mission rianṭuannak rian an ṭuannak cio ah nangmah nih umpi hna thawmh hna law cuticun Bawipa thil ti khawhnak a phunphun he lam na hruai hna i nangmah thawngṭha bianung an chimhmi cu zumlotu minung tampi nih an cohlan i thlarau tlau tampi an tlaih i cuticun nangmah nih na ram na kauhter i hi rianṭuannak zong thlua na chuah cio ding zongah nangmah sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan Khrihfabu Bawipa kan Pathian nangmah nih lam na kan hruai, thlua na kan chuah. Nizan ah Chat Council meeting zong tluang tein kan dih. Bawipa kan Pathian zeizong vialte ah tlam a tling ti kan hngalh i Bawipa kum hram thawk in kum dongh tiang ṭha chin a phunphun le thluachuah a phunphun he lam na kan hruai i na kan umpinak cungah lawmhnak bia kan chim. A tang rihmi caan te chungah hin nang nih lam na kan hruai. Kum thar chungah lunglawm tein na kan luhpi ding kan ruahchan i kan caan tang rihmi vialte zong hi na kut ah kan in chanh i cuticun kum hlun nih hin kan nun hlun vialte le kan lungput a ṭhalomi le kan sining a chamhbaumi vialte hi a kalpi i kum thar chungah lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak, dawtnak, pumkhat sinak nunhrawm nun chungah a kan luhpi i cuticun lunglawm tein kum thar na kan luhpi ding zongah na sinah zaangfah bawmh hal in thla kan cam. Bawipa, a tang rihmi kan caan chungah nang nih kan umpi law thawngṭha phuangtu na salpa hmurka in kan dihlak sinah a thar in bia na chim i nangmah lawmhnak daihnak na biathli kan theih kan fian khawhnak dingah na salpa zong na hman i a tang rihmi kan caan zong thlua na kan chuah kan duh caah hi bia vialte tlamtlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. A za donghnak tiang lam kan hruaitu kan Pathian a min cu a zungzal in thangṭhat ko seh. Zohsin movie an tuah tikah zei ram an si zong ah hin movie zohsin nih zei tik a donghnak ah a thiam bik zohchun awk tlak tiah Academy suh pek a si. Kum thong le kum 20 kan Khrihfabu chungah Academy suh thiam hlei sang pumpek nun malaria na teimanak Academy suh a ngahmi hna cu nan theih cang bantuk khan kan pa than si ka bia pe hna usih. Kan pa chan han si. Kum thon le kum 20 hi ho po ca har har taktak. Army cu har bikmi cu nurse an si. Pahnihnak ah doctor an si. A pathumnak ah Khrihfa bu a zohkhentu an si. CBCS ram chung zong ah hin lomnak ka chim cang kan hun zara khan. Zawtfahnak an zohkhenh tawn hna ruangah hin minung 19 bang zaw. Zaangfah bang si ve. May a kang lio mei ah kan na pa si ahcun mei nih kang lai a ti thei ko bu te khan na ko zawtnak nei ko mi kha va thlop hna le cucaah cun kan Khrihfabu chungah Hero Commando Academy su Academy su ngaimi cu patan si ti kha chim ka duh. Hi Academy su nga nak ca amah lawng nga kho lo. Sport tha um hau. Azan ti um hau. Mah azan kan Khrihfabu chungah azan Academy su a ngami hna cu Khrihfabu pan si ko men hau si. Tampi lumnak ka chim te lo. Kum thon kum kul ah Bible study saza pawl le a kaitu vialte cung kau lawm. Karen miphun khi an bu khi an ṭhen lo ngaingai. Crusade tuah maw an tuah bal lo. Reverend tuah maw an tuah bal lo. Sihmanhsehlaw Karen a zumhnak khi a ṭhawng chin lengmang. A ruang cu Bible study hrambun a si. Bible study hrambun hi Khrihfabu a ṭhawntertu le a nuntertu cucaah Bible study a kan tuahpiaktu le a kaimi vialte nan dihlak cungah upatnak le hmannak kan pek hna. Hi COVID chungah hin media cunglamnak chim lo kum kho lo. Media sound system tlatu vialte lawmnak ka chim. Cun Pathian nih ka dawt i Khrihfabu ka kal pah lengmang i kum thawng le kum 20 Christmas ṭamh pupil ṭamh a ṭha bikmi cu kanmah bu si ti si. ZBC tluk in pupil ṭamh aa daw lo timi a tam tu nan ka chawnh tikah khin hi tluk daw pupil a ṭamh khomi Christmas musa keng te tuk le aa dawmi cungah a kan tampiaktu cungah kaa lawm. A donghnak ah ke Christmas hla sami vialte le ah kuat bikmi cu Boney M an si Boney M an si Boney M an thei ko le cu luan mi kum 40 50 min thang ta tang si kan Khrihfabu prayer worship Zarhteni nizan an la sakmi khi a Boney men sakhu Boney men sakhu ti ka ruah bak ko. Ku ben pe hna usih. Hmailei zongah hi tluk aw ṭha lawng si loin Pathian a duhmi aa pumpemi aw ṭha hruaitu ṭha hi chawlem ko hna seh ti zong hi saduh ka that. Cucaah Pastor Thabi Lian le Daita cungah lawmna chun ka duh fawn. Kum 2020 thlacamnak in chua chuka peknak in aram alam kip a thangchomi Khrihfabu sinah ding caah zaanghlei cuaimi nan dihlak cungah lawmnak chim ka duh fawn. A donghnak ah CBCUSA pata vialte hi ka hmun zong in upatnak le hmaizahnak kan pek hna. Tuchun hi Chera cheukhat Thawhlawm Sunday ti si ai. Thawhlawm Sunday ti si nang nih thawngthan na chim leng ka ti ka lawm ngaingai. Chera cheukhat thawhlawm thlacam paohpoah ah hin Malakhi kan rel che. Zeizong vialte khi Malakhi le Korin pahnihnak le Korin rel loin um to ti selaw thawhlawm khol khi kan rel hnga timi khi khua ka ngai te. Ma tluk lo ma cu hi long long kan rel lengmang ko mi hi khua ka ruah te ngai i zeitluk in dah Mat Mark a ngam pahra hleikua te bantuk ah Matthai gospel vialte ah khin pechan a tam tampi ko na tein Malakhi ngan pathum. Le pek nan duh ahcun Second Korin a ngan pariat a hmel hnih mah pe ka rel lengmang le kum thong hnih le kum khat ahcun mah kha rel ti lo in a dang te ka rel kho cang lo maw tiah ka ruat te ngai i Mark ngan pahra a hmel le kua ti fial hlah te fial hlah fial hlah You shall not steal. Exodus pakul a me hleng ah fial hlah ti bak ko. Ma fial khi si tholong fial kha sa ai. Moses nih Sinai tlang ah nawlbia lak mi hna cu pek chan ah nawlbia ma la hong si. Nawlbia ah hin. Cu fial hlah ti si ko i. Mah cun fial hlah timi hi nawlbia para hrimhrim mi gospel pali nih khan he tiah an chim pengmi cu fial hlah ti si ko. Fial hlah, lihchim hlah, lainawng hlah timi ka si peng ko caah zeirawl fial hlah, lihchim hlah, lainawng hlah ti lengmang ti ahcun a fialmi, thawhlawm a fialmi, lihchimmi, lainawngmi hi van sukapi ah hmunhma nei lo ti si. Biathlam 21 17 27 Biathlam 21 a hme 27 ah ningzah awk thil a tuahmi lih chimmi hna cu ahohmanh van sukhapi ah lut lai lo tiah a ti. Ningzah awk a si fir. Thil cu kha fiar ningzah taktak a si. Sa a fiar pengmi cu a fiar tikah khan ningzah thei ve ti lo. Ma ca cun cheuhra cheukhat cu Pathian ta si the ko bu tein a pe lomi cu mifiar pe ca khan mifiar nih khin ka fiar cu kan thei lo tiah khan pe lo khan ca khin fiar song khan thei ti lo. Fiar hi nawlbur a si. Pathian doh a si. Pathian doh a si. Fiar vialte la zong ah hin fiar fiar stealing fiar vialte zong ah Pathian thil fiar he sual bik fawn ai. Li vialte lakah Pathian sin li hi sual bik fawn ai. Cucaah Khrihfabu hna cheuhra cheukha pek lo cu fiar a si fiar cu sual a si tiah kan hmuh bantuk khan tuchun ah hin cute cu fianter ka duh i cheuhra cheukhat hi duh caah pek si lo duh lo zong pek si lo motor kan mong tikah traffic kan dir green A piah tikah cun na duh zong ah na kal lai. Nu zong na duh lo zong na kal lai. Sihmanhsehlaw red a vun piah tikah cun na duh zong ah duh lo zong ah dir ko. Kha bantuk kha chura chu kha cu si. Red a si ko buin motor kha mong law oh red ka pah chih mu tiah na phil bal te lo. Na phil lai lo. Cu bantukin cheuhra cheukhat Pathian ta si ko mi kha na per le mi kha cu na fiar ca khan aw mi fiar ka si mu timi kha na nu chung vialte nih khan na phil fawn lai lo. Pathian nawl pekmi si caah cheuhra cheukhat cu Pathian nawl pekmi a si caah duh caah pek si lo duh lo ca zongah pek si lo nawlbia a si. Pek nun si. Pek hrim hau. Khrihfa mi nih peknak kong ah kan bai lo bak si hi. ZBC phung balo cu balo zul nan fel kho ning. Vawlei sermi balo cu fel ngai ko tung i Pathian sermi balo tu zul zul than lo. Timi khua ka ruat te ngai i minung nih phung kan ser. Minung zulhphung a si. Minung nih phung a sermi hi caw le na nih zulh ding a ser lo cu. Cu Pathian nih pe u a timi hi vanlawng ca a ser lo cu, motor ca a ser lo cu, a nawlbia khi minung ca si cu. Mah ca cu ka dawmi Khrihfabu hna, cheuhra cheukhat cu Pathian nih zumtu kan caah bylaw a kan tuahpiakmi si. Vawlei sining hmanh in phung a buarmi cu vawlei sining hmanh in nawl a buarmi cu sualnak nih a tlaih tuah ve hna. An nunnak ah lawmnak um lo. An nunnak ah daihnak um lo. Harnak le ngachan an kal. Cu bantukin Pathian nih bylaw a kan tuahpiakmi chura cheukhat kan pek lo ahcun zumtu kan lamthluan ah hin harnak, ngaihchiatnak, chungtlaknak kan tong tengteng ko lai. Zeiruangah minung hi kan tuh ning te ka zun ko lai. Bawipa fel tein a nungmi cu Bawipa nih chuah pek ko lai. Pathian sinah thil ka fel tein a pemi cu Bawipa nih thluachuah za he lam hruai ko lai timi ka theology a si. A ngaingai ti ahcun vawlei cungah zohthlami hna khi vawlei cungah kan upatmi hna khi zeitluk in dah cheuhra cheukhat in Bawipa hmai ah zumawtlang si ka theih ṭung hna lo. Ka theih ṭung hna lo. Nan theih cio, no tam ka chim te lai. Steve Jobs kan ti lengmang mi Apple company neitu pa hi nulpa nih hlawtmi si. Mi nih an cawng. Kum 13 tiang Pathian a zum. Pathian a bochan. Kum 13 si lio ah hin Africa i ramang tam khi a hmuh hna. Ziama khi Khrihfa an si lo maw tiah a ti. An si ko nu, nu nih ti. Zeicah dah mah khin sifah Pathian hi a dik lo. Thleidan a hmang a ti. Mah nih thawk in Khrihfa sinah a phuak. Pathian cungah a thinhung. Kum 13 si deh Steve khi Pathian sinah a phuak. Atheist ah a cang. A thi lio ah million 700 million 700 ro tak hna. Khakha ka chimmi si loin ka chimmi cu vawlei phung kan si i ni chun ah hin na telephone bill pek na fel maw? Thil cu ka pek ta na fel ve maw? Na inn man bill na dai thlang maw? Na motor man bill na dai thlang maw? Thil cu ka tan na dai thlang ve maw? Mah tluk bill hmanh vawlei ah pe te bill hmanh mah tluk kan pe kho mi kho. Kan pe kho. Na se chi cu. Na nun chi cu. Cu bantukin fung ka pek lo sia cun ka tha pe pe lai. Facebook zon nam te lo te na thin tuk tuk he tia fung bi pe kana zom le unau hna fung bi pe cu fel ngai tung i Pathian nawlbia sami chara chka tu ahcun fel lo ngai Bawipa lawng hnga maw chim ka duh chim ka duh ko Credit chelai kan phang. He te kan felter. Jena felter. Na se chi chute. Pathian do timi cu se chi hau. Nu na pek hau. Cucaah credit department nih phasa cawh lai, thangchat lai ti ruangah he tiah credit pe ding ah hin do mi kan tam tuk ko. Vawlei minchiatnak caah do cu kan ngamh. Cheuhra cheukha penak caah do cu kan ngam lo. Pathian sorry fung caah motor caah iman caah kan thinlung dihlak kan seh chih bantukin cheuhra cheukha pek hi a seh chih u selaw. Credit minchiat na duh lomi cu company ca a si. Minung ca si. Company nei le minung ca hmanh ah credit chet na duh lo bantukin Pathian hmai ah te chura cheukhat credit min chet hi na duh ve maw? Ram hna usih. Ram hna usih lunau hna. Bawipa kan dawt khawh ning ka ruah ṭhan tikah Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih kan dawtmi ka ruah ṭhan tikah hin atu ka chim bantukin pahnihnak Korin a ngan pariat hmel hi ah nan ngei lomi chungin pe u ti lo caw nan ngei chungmi nan ngeimi chung ti caw a kan daw ko ning hi Lai lei tu zei to ṭha a luan ciami chan ahcun nupi ṭhi tikah khin nge lo tiah hauh si. Nupi ṭhi tikah nge lo tiang khan man pek si. Mah zong hi rem hau cang. Pathian cu ṭha tuk hi nan ngeih mi chung in ti cu kha. Na ngeihmi a tlawmtam kha a zoh lo. Na ngeihmi chung in pe ko timi kha a kan duh pemi si caah nun siang midang bawmh le cheuhra cheukhat pek hi kan ngeihmi chung in a kan halmi Bawipa kan daw tuk ee. A kan daw tuk ee. Kan daw tuk ee. Ngeihmi phaisa a tlawm le a tam tuak than loin cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si tiah kan pehmi kan ngeihmi chungin pek a si caah hrial awk a ṭha lo. Pathian fialmi a si. Judah mi hna hi vawlei cungah thluachuah hmuh bikmi an si ti nan theih cu kan theih cu. Judah mi hna cu Khrihfa an si lo. Zakhat dah 2% lawng Khrihfa an si. Sihmanhsehlaw Judah phung le chura chukha pe aa pe aa pek tawn. Judah mi hna nih chura chukhat an pe tu tikah hin Bawipa nih a bia bantuk tein pek a simi cu pek ṭhan salai a timi hi aa thleng bal lo a bia nih hin Judah nunnak ah lang tuk rua ti ka ruah. Computer neimi del ngakchia te si ma khi. Zeitluk na mah tluk del na rum ti te ka nu le ka pa nih pe Pathian sinah chu kan pek tu ti bak ko. Hnuk ra te lai. Pathian a dawtnak a thluachuah rel cawk lo. Hla, hla in ka sa kha thluachuah kha rel cawk lo tiangin thil ṭha kha hman cawk lo tiangin nu hna ka nawl ko hna hruk can nei lo tiangin nan thil thom hna kha thlu ko u. Nu pawl hi ka zoh tikah nan khat dih vawlei cung hi nan thil thaw ka tam tuk ko hruk caan hmanh nan nei lo nan nei lo Badan nih zong khan a chiah peng cu thil ṭha kha hman colh lo tiangin upa nih kan pek mah vialte kha u le nau hna lawmnak he Bawipa sinah hin pek ṭhan u selaw a cheu nu he me cu ka zong ngam lo thong ruk hna si thong kua hna si hi lio ka chim ko lai Steve Jobs nih chimmi hi Steve Jobs nih chimmi cu thong hra na hem bek le zuthum na hem bek khan na chimmi a khat ko lai ti aman tuk ti thong hra na bek in na sami le zuthum na bek na sami kha khat ko lai ti iPhone hlei nga in na chawmi hna le iPhone 3 cu a kha khat ko lai ti kan ma cu he tiah kan san kan tholom tu cu cheu hni chukha pe tu kan tim kan tim hlei lo cu cheu hra chukha peng khi kan tim peng zei ti aw tha ulo nau hna chim ka duhmi cu kan ngeimi vialte kan halo mi thim ka long tuk e ka lom tuk e cuma selo e cheu thum cheu hra pe su te selo a cheu li cheu hra ka pe ti sele te a kan dot ko ning a America bantukin test 7% pe ka kan ti selo te kan ti selo te a ka ro tikah hin khua ka te ngai cucaah ulunau hna nin chun ah hin a kan hal lomi hi a kan duh ta si Pathian ta cu Pathian ta pek ko si mah belte cheuhra cheuhra kan hal cheu thum cheuhra kan hal selo cu a kan ting ha Eden dum ah thingkung tampi ko Eden dum ah hin Bawipa nih zong vialte ei sen hna a sen dih hna kung kha te lawng khe ma tong hlah mu i hlah mu ti a siami vialte kung vialte a tam tuk chung i ma kung kha theng ka tot nu le mu cho lo nong hna kanmah zong hi chokua chohra tuk he to tan lo in chura chokha tik he te ka tong lam chu Eden no ka kut hna lai. Mah ta cun cheuhra cheukhat kha tuaktan duh hlah. Cheukhat ka tuaktan ko. Eve lungput nih lo si mu. Eve nih mah vialte kha ria cawk lo thingkung to lo ti. Ka vun ruah ka dik ka cawk eh. Tong hlah ti the the ka tong duh cu. Pathian ta a simi cu Pathian pek ko sih. A nawl ngai si. Nawl a ngaimi hna sinah hin zumtlaknak um fawn. Zumtlaknak nih a chuahpimi cu lawmnak a si. Dainak a si. Hnangamnak a si. Khrihfa mi nih kan tumtakmi cu cu daihnak cu si. Lawmnak cu si. Chura cheukhat kha umnam ko seh. Umnam ko seh. Cu bantukin chukua chura kha umnam ve ko seh. Ka chim te lo. Chukua kong cu. Cucaah chukua chura kha a tam kho chung khong ko. Chukua cheuhra chungin dawtnak, velngeihnak na nei paoh kha pe lengmang ko, pe chin lengmang ko. Pathian nih hin kan ngeihmi nakin church kan pekmi khi a ruat deuh. A ruat deuh. Kan khonmi nakin mihasa caah, santlai lo caah kan pekmi kha a tuaktan deuh. Samkhalap nan kal lengmang. Sankhalap tuanbia ka re ti ah khin keimah keimah kan ngisak ngai. Sankhalap a motor cu ani tu pa mu a ra thot motor cu ti khonmi cungah ka khonmi cungah Pathian a lawm lo e ti ka pemi cungah a lawm e ti timi cu What I am gathering, but what I am scattering. A ti bak ko. Ka khawmmi cungah hin Pathian nih chuah ka pek lo a ti. Ka pekmi cungah hin thluak ka chuah a ti. Cucu cun sangkhalap nih tupan nih khin bia chimmi khi ka nunak chuak ngaingai caah Pathian nih kan ngeihmi hi a zoh bal lo ee. Ka pemi a zoh peng. Cu lawng si lo, kan khuami zoh bal fawn lo. Mihasa caah, sifak caah a zoh peng. Kan pekmi nakin lungthin zoh deuh fawn. Kan hlummi nakin hi zoh deuh fawn. Luke 6 39 ah pe zeiti pe ṭhan a si lai. Chura cheukhat a pemi, mirasa caah a pemi, missionary caah a pemi, Pathian nih ka dawt, CBCC rian ka ṭuanter, phone ka chawnh. Sayapa, missionary pakhat thla ka duh ko. Kum khat zei a si lai, 2000. Siangngakchia pakhat te 1000. Siangngakchia pakhat, missionary pakhat 3000 ka thlah hna lai. A kan timi an tam, tuan tam tuk. A ngal cu CBC a ṭhawnmi hi chungtel vialte nih hin ramthar rian ṭuan duh. Ka hnu le zarh CBC news ah ka thlah cang. Mah ca Khrihfabu hna Pathian ram kaunak ah Khrih ram kaunak ah miharsa zawnruah in a pemi cu pek ṭhan si lengmang ko lai. Khrihfa nun cu hmuhnak nun si bal lo. Khrihfa nun nih hmuhnak nun sehlaw Khrihfa a thi lai. A thi lai. Pek nak nun sa khan kha an numi a si. Ni chun amah na pek mi hin kum zakhat ah thepar avakal thepar is the lai. Ma ta cun Khrihfa nun cu khon nun si lo. Hmuhnak nun si lo. Peknak nun si. Khrihfa nun cu ma tang hoi si lo. Mi ca nun si. Ma ca cu ko phungthluk bia 11 24 ah siang ngai in mi a pe lengmang mi pa cu zeiti kha a rum chinchin tinsi mi pek thira cheukhat miharsa cungah siannak peknak lungput a nei lomi mi pa cu zeiti kha herhbaunak lawng a miak ko ti kei cu Bible ka zumh. Nan zumh lo zong ka zumh. Ka zumh. Tuanbia pakhat te chim ka duh ko. Peknak nu neimi. Thongkhat zariat sawmkua kum hnih ah Stanford University ah hin sianginn a kaimi an rak um. Tlangval pahnih school fee an pe kho ti lo. An pe kho ti lo i Pulan ram, Europe ram i a rami pa Ignace Paderewski timi Ignace Paderewski hi piano tum thiam tuk ko. Ma pa nih piano a kan tum piak lai i concert kan tuah lai i cu kan hmuhmi phaisa cu school fee caah kan pek lai te thlan tam te si. An chim thong nih kan in pek ko lai na kan tuah piak hnga maw tiah Poland ram mi Sengka rami pa kha an va chimh. Aw ngah ko tiah ti hna. Cuticun cu tlangval pahnih hna cu concert tuah ding ah cun he te na zuam mi aa hmumi phaisa hi a dihlak hi thongkha le zuruk lawng si ai. Piano pa man kha hmanh a nguh ti lo. A ngaihchia tuk. Piano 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 tum pa kha rak kan zaangfah ko. Pulam pa cu Pedros Pedroski rak kan zaangfah ko tu hi thongkha cu kan in pek lai i a hnu ah thong zali kha kan i chap lai ti an ti. Zeiruang ah mah tlu lawmam hin phasan nan here ti hna. O Stanford University ah sengkai mi kan si cu sin ka pelo set an kan tho cang lai se ah kan thlun hna ti. Thong ku ca pe than hna i phaisa sorry thong nih thong nih sorry thong nih pe than ma thong nih te cun cu ku fem pek i buan nga Peros khi zong kha buai nga ve pulan ah a tlung dute ka ba si chuak ai dute ka ba si chuak ciammam le tikah cu ro vialte pam a tlung pulan ram pam a tlung cu lio ah van that ah Pula ram in Stanford ar kai mi siangngakchia pa Ignace Padrasu kha vun i chawnh thim Pula ram ahcun Pula mi vialte thinak cha cun ca sulu ben in US ram ah bawmhnak hal ca vung kon hna ah mah vialte kan thi cang ko lai rawl aw kan ei ti lai lo rak ka zaangfah ko u tiah ca tial a vun kon hna Mah ca kha mah mah lio mah ca cu Herbert Clark Hoover nih hmuh. Herbert Clark Hoover cu America ram rawl vialte tlaitu si ai. Tlaitu si. Cu tikah Hoover nih ca hmuh cang khan zia mah pa hi pia ka sifah tuk lio i piano kan tu te pa ka si ko lo maw timi ka theih cawh. A theih cawh le amah authorized bakin timbo tam taktak in a kuat hna rawl kha Pulang ram ah a va kuat di u nau hna Pulang ram cu rawl tamnak in an luat ti a si. Cu tikah Pedroski cu America ram ah America cozah he lawmhnak biachim ah a ra. A ra tikah khin Hi tluk rak kan bawm hlah u law Pulau ram kan thi dih lai sihmanhsehlaw nanmah bawmhnak thawngin Pulau ram kan nung tiah Mr. Hova le cabinet vialte lawmhnak chim. Mr. pa nih lawmhnak chim hnu ah Hova nih a lehmi cu nangmah sin tu ah pei keimah nih hin lawmhnak chim ding lawmhnak chim ding ka si cu Stanford University kan rak kai lio ah khan school fee kan ngei ti lo i minung pahnih na kan bawmmi chungah keimah hi ka si Hova ka si ti bak ko. Unau hna, Cathiang nih pe pe than na si lai. A ram hman kho ning kum 40 hnu ah Pula ram ah tlung than ko. Mah caah chim ka duhmi cu Pula minister nih thong hnih a bawmh hna a hmuh ṭhanmi cu Pula ram vialte a hmuh ṭhan. Pathian pek sila pek a sung le khon ning kha ka chim mi si. Bawipa cu pe duhnak thinlung a hmutu a si caah peknak nun a nganmi paoh cungah khan thluachuah pek ko hna. A ngacha ahcun phaisa thawhlawm pek timi hi na fa damnak si. Na fa fimnak si. Na ram damnak si. Na khua damnak si. Na chungkhar damnak si. Zeiruang ti ahcun Bawipa lung a tongmi cu Bawipa nih a halmi vialte kha lung tong ve ko hna. Lung tong ve ko hna. Vawlei cungah tlamtlinnak khuasa tuntunak zong ah hin sarem tein a nungmi hna hi fiangte chim ahcun chira cheukhat Bawipa sinah a pe lei man si timi ka fiang phu in kan hmuh cang. Cucaah nunau hna chira cheukhat cu Bawipa ta si. Pennak nu ngeimi cu vawlei cungah hin thluachuah hrim an co. Tampi ka chim lai lo. Caan a rau. Cucaah donghnak chim ka duhmi cu chira cheukhat chawva pek hi Bawipa nih kan fialmi a si. Pathian nawlbia a si. A hmumi a hmumi raithawinak a si. Kan bia kan bia barami ah fial hlah ti. Fial hlah. Fial hlah. Pathian chawva hi kan fial sual maw? Kum thong hnih le kum 20 chura cheukhat pek chawcha um na ka um lo in um lo na hmun ah um sual maw? Kum thong hnih le kum 20 chura cheukhat a pe lomi vialte mifir cazin ah kan i tel lai. Kum thong hnih kum 20 chura cheukhat a pe lo mifir cazin ah tel hi ka duh lai maw? Mifir cazin ah tel ka duh lai maw? Khrih le a ram kaunak ah thovo sian, church kha sian, mission caah, mirasa caah phaisa siang tein a thomi cu Bawipa nih a le zai thluachuah hna. Kan el tawn ngei mi nakin pek ah khan thluachuah um deuh ee ti si. Cozah test pek loin kan um kho lo. Kan pek peng. Chura chukha zong hi pek lo um kho phung si ve lo. Um hmanh, oh, ka fir, mifir ka si mu. Mifir mi hi vawlei cung ah na lom lo dakaw. Na lom lo dakaw. Chura chukhat cu pelok a ṭha lomi si. Zeirong-ah lunglawm tein, serem tein, nunzia thiamnak ah hi vawlei cungah hin thluachuah hrimhrim hmun a sa khan mifir si hlah usih. Pathian ta cu Pathian pe ko usih. Kanmah ta cu kanmah chia ko usih. Bawipa nih thluachuah pek hram seh. Amen. Ka ṭum lai maw? Eh. Nan dihlak cun ka lawm tuk hringhran. Tuchun a thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah hin kan khamtu Jesuh na ratpimi lawmhnak, daihnak um sehlaw kum thar lawmhnak zong kum thar thluachuah zong nan dihlak cung tlung ko seh. Kan dihlak kan hna lai thluachuah thangthannak he caan kan te hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuchun Pathian a thangṭhat Pathian a thangṭhatmi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak le a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.